2014 15-мӗш ҫулсенче Атӑл леш айккине газ ҫитмелле. Ҫакӑн пирки Михаил Игнатьевпа «Газпром» пӗрлешӗвӗн правлени председателӗ Алексей Миллер калаҫса татӑлнӑ. Мускаври лару-тӑру пирки тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Алексей Миллер чи малтанах ҫуртсене хутса ӑшӑтас ӗҫ мӗнле пынипе кӑсӑкланчӗ. Михаил Игнатьев пур ҫуртра та ӑшӑ пуррине палӑртрӗ. «Газпром» пӗрлешӳ пулӑшнипе республикӑра кӑвак ҫулӑм кашни ял-хула патнех ҫитнӗ. Ҫуртсен 80 процентне газпа ӑшӑтаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне «Газпром» Шупашкарта пӗр кермене тума 250 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ӗҫе 2013 ҫулта вӗҫлемелле. Ҫапла майпа Чӑваш Енре халӑх килӗштерекен спорт тӗсӗсене аталантарма май пулӗ. Вӗсен шутӗнче хоккей, шорт-трек тата конькипе эрешлесе ярӑнасси. Кунта ҫулталӑк тӑршшӗпех секцисем ӗҫлӗҫ, ӑмӑртусем иртӗҫ. Халӗ тренировка уйӗн тимӗр кӑшкарне вырнаҫтараҫҫӗ. Пурӗ кермен тума 1 миллиард та 200 миллион тенкӗ тӑкаклама палӑртнӑ. Алексей Миллер «Газпром» ҫак ӗҫе малашне те хутшӑнасса пӗлтерчӗ. Тепӗр ҫивӗч ыйту Атӑл леш айккинче халӗ те газ ҫук. Ҫакӑ территори аталанӑвне чарса тӑрать. Йывӑрлӑха Мари Республикипе пӗрле татса памалла. Ку енӗпе килӗшӳ пур. Алексей Миллер проекта «Газпромӑн» ҫитес ҫулхи инвестици программине кӗртессине пӗлтерчӗ. Вӑл 500 миллион тенкӗ тӑрать. Ҫапла майпа 2014-2015 ҫулсенче Атӑл леш айккине газ ҫитмелле. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев.